Helo, Morfudd ydw i, a dwi am rannu gyda chi pan bod Ceredigion yn le mor arbennig i fyw. I mi'n bersonol, mae magu teulu mewn ardal fel hyn yn rhywbeth arbennig iawn, a mae gallu fod yn rhan o gymuned yn rhywbeth sydd yn bwysig iawn i ni fel teulu. Ein tref agosaf ni yw Tregaron, a rydym yn gwneud bob ymdrech fel teulu gefnogi y busnesau bach sy'n ynddi. Mae fod allan yn awyr agored yn rhywbeth mae'r plant wrth ei bodd yn gwneud, a dyn ni'n ffodus iawn yma yng Ngheredigion o gallu fynd o'r mynydd i'r môr mewn llai nag hanner awr. Mae Llanecheuron yn rhywle dyn ni fel teulu yn aml iawn yn mynd am dro, ond hefyd mae'n gyfleus iawn i ni allu mynd ymlaen i Aberaeron i mwynhau ar lan y môr. Fel rhywun sydd wedi sefydlu busnes yma yng Ngheredigion, y gymuned leol ar ymdeimlad cryf o berthyn wedi wneud yn bosib i redeg fusnes llwyddiannus a magu teulu ifanc yma. Ydy yn wir, mae'n le arbennig gyda traddodiadau yn rhedeg yn gryf yma.